Howraghat Subdivision arlo Loringthepi along dihin kadure bang 250 aphan dihin kerap cheque kepajir. Chinthong Habai Ingti along ihum Tata Mobile agari chepharlephit. Dolamara KSA aro lapen All Adivasi Student Associations Assam atum chelangsi pherangke amei kepha. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Thari Saron Klanse, non birta angton pen arju-ik tha. Howraghat Subdivision angkang kedo dihin kadure bang 250 lo charli bangphu bangphi atum aphan Chief Minister Relief Fund avarsai pen cheque pajirsi dihin kerap pajirpon pusi nelitum apherangke pen nelitum along birta nangpale. Howraghat Subdivision angkang kedo dihin anat kadure lo kacharlibom abangphu bangphi atum aphan pini Loringthepi Borsing Rongphar Mini Stadium along kadokave bang 250 atum aphan cheque ronsi dihin kerap pajir. Inut inut aphan sika 500 atangka aluhi arideng pen pajir. Dihin cheque keron amei along MLA Dorsing Ronghang, BDC ameiphu, Phuloni Center Town Committee ameiphu, dunmeiphu lapen manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun. যোৱা বছৰ যিটো, যোৱা বিত্ত বছৰৰ কাৰণে অসম চৰকাৰৰ চুৰিত স্কিম নথকা স্বত্বেও অসমৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মাই ৰোগীসকলক আৰোগ্য কৰাৰ কাৰণে আৰু দুখীয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক আৰ্থিক সাহায্য দিয়াৰ কাৰণে chief minister relief ফাণ্ডৰ তৰফৰ পৰা MLA সমষ্টি অন্তৰ্গত এটা বিত্ত বছৰত 50 লাখ, 50 লাখ টকাকে সাহায্য প্ৰদানৰ কাৰণে আমালোকক MLAসকলক সুযোগ সুবিধাবিলাক দিছে। এইখিনি টকা এই যোৱা গোটেই বিত্ত বছৰটো বিভিন্ন পৰ্যায়ত বিতৰণ কৰি আহিলোঁ। এইবাৰ লাষ্ট আজি 250 জনৰো অধিক ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক আৰ্থিক সাহায্য আমি দিবলৈ গৈ আছোঁ। আৰু কেইদিনমানৰ আগত ৰোগীসকলক আৰোগ্য কৰাৰ কাৰণে ৰোগীসকলৰ কাৰণে দিয়া হৈ গ'ল। গতিকে যোৱা বিত্ত বছৰৰ যি আমাক MLAসকলক যি CM relief ফাণ্ডৰ পৰা যিবোৰ টকা দিছিল, সেইখিনি টকা আজি বিতৰণ কৰিবলৈ পাই যথেষ্ট আনন্দিত হৈছোঁ আৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকেও উপকৃত হ'ব আৰু যিসকলে বেমাৰী তেওঁলোকেও আৰোগ্যৰ কাৰণে যি অকণমান হ'লেও যি পুঁজি পাইছে, সেইটো লৈ তেওঁলোকে বহুত আনন্দিত। গতিকে চবেই অসম চৰকাৰক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছে, আশীৰ্বাদ দিছে, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক ধন্যবাদ দিছে, আশীৰ্বাদ দিছে। গতিকে বহুত আশাবাদী আহিবলগীয়া বিত্ত বিভাগতো যাতে এইখিনি সুযোগ সুবিধা পায়, সেই কামনা কৰিলোঁ। Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Haiba Ingti arong angden along ihum Tata Mobile agari tovar kaheno mate tovar kanglit parpik ajok chepharlephit. Labangso agari jasemet ke inglong arat atum Vothatlangso irui pen ephong ahithi kedun atum penang an amonit do. Labangso agari kachingkoi along bang ingkoi sose atum areng ahu sonanglo. Lapen banghini atum Vothatlangso hospital along chelang un-elo pu pen puthot Diphu Medical College and Hospital alongsi keso kachelang ponji aphan cheponanglo. Amri pen P Ratani report, KAT News. Kopi ko koson pensi kepo ma laso aphuthak than pachini te. Kepo ta mane Ampreng, Voithalangso pen dambom dambomlo hala Habai Ingti kele popo Garbhara aber chet ladak, Longliang on, anatthu paso chetlo, anat ber puklo, pacharlin phaklo. Amatsi, gari pangthai rang ha langlo. Party phak. Party phaklo. Ante labangso gari konat gari ne? Gari barlo gari pu neli ta amun, kena amun dia chinilang, driver chini. Kani la pini la accident lo. Bang ko-an aphai si areng hum si ko. Ni hisap na thek dia, ya thek dia, ni thang ta sudak amat. Bang an ke su chini dia ni. Nangli men bang ati men? Neli men Ranjit Teron. Arong adim ke Selu Rongphar. Lapen la kachingkoi rit adim aja kan men ma soni. Hala ke Habai Ingti Kongserong Lum. Hala. Pini ladak la accident aphuthak kopi koson pensi kachingkoi longpo la than tha de. Labangso gari konat si kedam? Labangso pensi kedam. Konat ne kapat kedam? Nangtum ate konat pen Te nanglimen bang ason? Konat arong iklo ni nangli ke? Pini la accident along bang ko-an aphai do-iklo, areng hu so po? Singhason MAC constituency keparlo Rongnagar ahavar EM Amarsing Tisso arideng pen waiting shed ahem kangpu, mandir ahem kangpu, dustbin lapen tarpaulin keronpon. Bangso aphi Nihang Teron arong arat atum aphan kadokave don 52 ahemtun atum aphan longle patta ronpon thulo. Bangso ajai mek along VDC Chairman Kensing Bey, BLCC Chairman Lawrence Rongpi, Mondol Committee kongchunbang Lawrence Ronghang, Atis Terang, Dunmephu Longbir Teron, Amar Hanse, Jiten Ronghang, BJYM mephu Augustin Tokbi, Kisan Morcha Dunmephu Rajesh Teron, rat sai klembang James Phangcho, Athik Tisso, pen danglok polling stations mephu kongchunbang rong asar SGB atum chetongdun. Lasonsi non kevangji MAC kilik ahut tame BJP pen kachepahaiji aphan chethan chimum padopon. Non kevangji election abang ke, nahuri, alam re ba itum dak dak mo bang mo, lasi ke hai tali tum sehagi, apolosi. Ada ahormu, nelongji, tali tum, sorkar kedo longsi, kira pitung dun pensi. Ilitum angtong, jikunu akam, kesung, non kesung, non tum, non tali tum aphan irap thengji. Lasi ilitum ikerap thengji along le, ketudun nang, lasi ilitum isubai. Ahavar la, ari are bang mo, ami jula tum anta ilitum ahuri pin pen. Lapen isi asap ningoi do, tu kedamtang angbong. Ami jula along bang ilitum asap katikuk do, lasi non kevangji abang ke ilitum katikuk do pulote kehai jula dun ta sujak, lasi non kevangji abang ke ilitum angtong ta, pada kechepahaiji aphansi, ilitum anta arti nangpipo ba, ilitum an chitu nung sina besi, neli pen. Pathe pen pini nelitum la, pinta medul, ilitum isubai havar ke ahok lo, neli bilang pusita, dan nangli than nangli mumben, alam nangpidun nangne, non kevangji abang ke ilitum la. Pinta puling ta, kepahai la, aphansi neli, nangtum nangpidun si neli. An isi tarik isi arni alangphan kartu pilo, sakuri kelong atum an. CEM sir Amarsing Tisso lapen Debolal Phangcho, Girls Secretary alanglitum pilo. Prai almost 72 abang kono Singhason angkang along ningkan thom ho. Lasi lahai ta suri suri asuro pilo. Suri arum pen chenglo, arum chili pen chenglo. Kaprek kaprek lason adak ke ache, nemo achili, lapuson, mane, matha un-e pen, Singhason arat aphan kerap, in pen tame, rap in pen tame, suri suri akam. Singhason, left wing, right wing, middle wing, kethom polling station pen ilitum ning kachethenei lapen kachinghonnei anparta ilitum samjap Amarsing Tisso, EM in charge Land Revenue and Agriculture, et cetera. Anparta alangli family, First Secretary Nirula Phangcho, alanglitum kabor-i ajoine pen, lapen Singhason arat aphan pini lapuson basket mate an pini kachobi labangso ajatong lapen anparta Non malom sopor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amophit puthot birta along vangthiklo. Socheng constituency keparlo Langmet Kro arong along pini MLA DS 2021 lapen 22 pen mei kedo ahongjai kekim kerangji aphan long-e sompon tanglo. Long-e kesom ajai mek along Socheng VDC Chairman Roman Pator, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, Fishery Board Chairman Joysing Kro atum chetongdun. Kilik aphrang Langmet arat aphan lamchak kipi tekang atengsi isi pen isi sai keklem ponbom alamthe MLA Rupsing Teron pen ningje. Anparta puthot Langmet arong arat atum kachiningri atengsi kenangsot kedolang ason an keklem ponthuji aphanta aning pathe tekang. Pini abangke dak Langmet arong aphan aphrang ladak field laso kapime ahut laso rong asor pen chingvai chingsailo. Lasi alangtum pu abangke field ke asapso ke keme dolo, lasi dak ke rong rup chingvai chingsai kadokave kelun kekan ningkan isi pen ningje parong ho adim hongjai nai. Hongjai pen isi abang open stage pusi pulo. Lasi labangke neli MLA mandet pen ningkan isi lo neli. Ansi tarik 2 an. Lasi ningkan isi angbong si neli dak local area MLA scheme pensi neli dak alangtum aphan pini open stage along hongjai ba hong phalai neli piponlo. Pen dak neli alangtum kachingvai dolang, labangke community hall. Rat kachingrum isi ahem alangtum nanglang. Lasi non abangke laso kipiponji aphan ta neli kevangthuji ahut neli bor-iponpo. Te rat atum aphan choningri abangke keklem kedam ahut kadokave, kadokave ta kelangdun, kadokave kacherapdun abang nai. Laso abang ta mesen pen pachunji ponji pusi la eri klempo. Lasi la panchotlo pini abangke. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang arlo jasemet kachingthur asai amo Duarbagori mate Dolamara angkang along keledamde aputhak jasemet All Adivasi Student Associations Assam lapen Dolamara KSA aro atum pen pherangke amei kapadopon abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News along birta nangle. Dolamara Tea Tribes atum pen tame alanglitum keduk kesung aputhak pherangke atum angno nangchepaklangdun ringti. Press meet binangkok lake All Adivasi Student Association Assam lapen ke nelitum Dolamara KSA branch nelitum chelangpet pen nelitum chingvai chingsailo je non kevangji a-election ke nelitum Duarbagori a-area arlo abangke nelitum alangtum pensi cherap chetu pensi nelitum non mesen akindet si nelitum kenangvekpo. Athe nelitum no kelele adim, development kelele adim dopiklang lapen development kelele adim kele pusi nelitum ta pudunji. Bonsitame nelitum only development chot kali, nelitum ke sakuri ta nangji, job, athe nelitum a-life abangke adha vet ason, mane ebeng vet a-life abang. Nelitum a-life, Karbi Student Association a-life, lapen student a-life ke nelitum ke, mane degree completed, master tangdet sitame a-life jutkok nanglo, kecharli pen le, si nelitum non kevangji a-election abang nelitum a-life chechini nangpo. Je kereng nangji a-life chechini nangpo, kosonsi rengdun nangji ma laso pirthe along, laso a-life chechini nangpo. Lasi nelitum non kevangji election ke nelitum ahokpet lo, nelitum serious pik anlo. Non a-election abangke lapen laso election ke nelitum ke challenge a-challenge un dupon nelitum la Adivasi Student Union atum pen non kevangji a-election Duarbagori abangke nelitum chelangpet pensi nelitum mesen candidate, a-candidate aphansi nelitum ingvai pensi nelitum pahai ta pahaidunpo. সেই সমষ্টিত ডেভেলপমেণ্ট বোলা বস্তুটো আমি একোৱেই দেখি পোৱা নাই। দেখি পাইছোঁ, এই ইলেকশ্যন আগত আগত আমি দেখি পাই আছোঁ যে আমাৰ ৰাস্তা পদূলি হৈ আছে বা ইয়াতে হস্পিটেল এটা আহি গৈছে। সেইকেইটা মানে জাষ্ট এচিভমেণ্ট কাৰণে সেই বস্তুবিলাক দি আছে। সেই বস্তুটো আগতো দিব পাৰে চৰকাৰে, কিয় দিয়া নাই? আমাৰ প্ৰশ্ন সেইটোৱে। আগতো দিব পাৰে। আজি 5 বছৰ হৈ যোৱাৰ লগে, আজি 12-13 দিনৰ আগত, পিছত মানে এটা টিকেট ডিক্লেয়াৰেই হ'ব। MAC election কাৰণে টিকেট ডিক্লেয়াৰ হ'ব, তাতে এতিয়া এইবিলাক এচিভমেণ্ট কৰি আছো, সেইবিলাক এচিভমেণ্ট কৰি আছো বোলে ছ'চিয়েল মিডিয়াত দি আছে। কিন্তু সেইকেইটাতো আগতে কৰিব লাগিছিলে, কিয় কৰা নাই? চৰকাৰৰ ইমান দিনে সময় পোৱা নাই নেকি? বা সেই চৰকাৰে শুই আছিলে নেকি সেই সময়ত যে সেইবিলাক কৰিব সময় পোৱা নাই? সেইকাৰণে আমাৰ দাবীবিলাক সেইবিলাকে আছে। আমি সদৌ অসম আদিবাসী ছাত্ৰ সন্থা সদায় পাব্লিকৰ মাত মাতি গৈ আছো আৰু সদায় পাব্লিকৰ লগত থাকিম। সেইকাৰণে আমি কৈ আছো যে সেই জাতি জনগোষ্ঠীটোকো আপোনালোকে ভালকে চাব লাগে, পজিটিভলি চাব লাগে। যি আপোনালোকে থটছ কৰি আছে যে সেই আদিবাসীকেইটা একো নকৰে, একো নুবুজে, তেতিয়াহ'লে এইটো ভুল বুজি আছে আপোনালোকে। কাৰণ আপোনালোকে কৈছে ডেভেলপমেণ্ট হৈছে বুলি পেলাই, আজিলৈকেতো বিল দিব পৰা নাই। আজি ৰংকেৰৰ কিমান কেইটামান ঘৰ বনাই দিছে আমাৰ ব্লকৰ পৰা, আজিলৈকে বিল দিব পৰা নাই। কিহৰ কাৰণে বিল দিব পৰা নাই? যদি ইমানে পাৱাৰ আছে, বিলকেইটা দি দিব লাগে। আজি সাধাৰণ মানুহ কিবা এটা কণ্ট্ৰেক্টৰ কৰি পেলাই খাই আছে, কিন্তু কণ্ট্ৰেক্ট কৰি পেলাই আজি যে বিলটো দি পোৱা নাই, তাৰ ঘৰখন কেনেকে চলিব? সেইবিলাকে আমাৰ দাবী আছে। গতিকে আগন্তুক যি ইলেকশ্যন আছে, সেই ইলেকশ্যন আমি ভালকে প্ৰত্যুত্তৰ দিম। গতিকে সেইকাৰণে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু লগতে আমাৰ এই কাৰ্বি আংলঙৰ CM doctor Tuliram ৰংহাং মই অনুৰোধ কৰিছো। ঝৰা পোৱা নাই, লেট্ৰিনো পোৱা নাই, লেট্ৰিনৰ কাৰণে ক'ৰবাত গাঁতাটো খান্দি ৰাখি দি পেলাই আমি লেট্ৰিন বনাই দিম। কেতিয়াবা ঘৰতে হাগি দিবলৈ হৈ যায়। মানে লেট্ৰিন বাথৰুম নাই। আমাৰ চব এতিয়া ভোট আহিব মানে শিলত যাব, মিটিং বহাব। 10 টকা পইচা দিব, অ, হৈ যাব তহঁতৰ এইটো তামোল খাবি। গাঁৱত দি দিব। কিবা এটা পাৰ্টি খুৱাই দিব, মাংস দি দিব, কিবা এটা দি দিব, পাৰ্টিটো খাই দিব, তাৰপিছত পাহৰি যায়। এইটো নহ'ব ন? আমাৰ সুবিধা লাগে, এইটো সুবিধাহে লাগে, লেট্ৰিন লাগে, বাথৰুম লাগে, আৰু আমাৰ পানী সুবিধা লাগে। সেইটোৱে সুবিধা লাগে। আমি ইমান কষ্ট কৰি আছো। পানী তুলি খাই। পাহাৰ ওপৰত গৈছো পানী আনিবলৈ। Pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.